Mah, duit mau beli es krim. Jangan es terus, nanti batuk. Oke, saatnya rencana B. Dek, panas-panas gini enaknya makan es krim loh. Hah? Es krim? Buruan minta duit ke mama, nanti kita beli bareng. Ma, es krim, mau beli es krim. Jangan es, nanti kamu batuk. Udah, jangan nangis. Nih duitnya. Makasih, Ma. A few moments later.